Образование народностних педагога налази се пред изазовима. Све мање младих жели бити педагог, па тако и народностни. У рујну ове године најављен је програм стипендирања народностних педагога за 2020-2021 годину са стране Уреда премијера и фонда Бетлен Габор. Úgy gondolom, hogy a 2016-ban kidolgozott és meghirdetett nemzetiségi pedagógus programnál egy olyan alapkő letételhez érkeztünk megint. Na konferencii za novinare održanoj u vezi stipendiranja narodnostnih pedagoga, Imre Ritter, predsjednik Odbora za narodnosti Mađarskog parlamenta, naglasio je kako je cilj programa pokrenutog 2016. godine podržavanje narodnostnih pedagoga i njihove naobrazbe, zadržavanje učitelja na pedagoškom polju i školovanje odgajateljica, učiteljica i nastavnika. To je od velike važnosti i za sve narodnostne zajednice u Mađarskoj, ali i za državu. Mindig egy dolog lebeg a szemünk előtt, ha vagy egy célt tűztünk ki magunk elé, az pedig a megmaradás. És ha a megmaradást nézzük, hogy mik a legfontosabb kritériumi, legnagyobb feladatok, akkor nem súlyozva, mert sok része van, de az egyik az maga az oktatás, nevelésnek, képzésnek a kérdése. És nagyon helyesen mérték fel a nemzetiségi vezetők, persze oktatási szakemberekkel közösen, hogy ebben nyilván kell egy olyan lépést tenni, ami egyedülálló, az egyik eddigiektől mondjuk így, hogy elszakadó gondolkodás, illetve támogatás, és hát tulajdonképpen ez a változtatás ezt szolgálta, hogy egyik oldalról maga a pályán maradást segíti, ugye ez a kiegészítő támogatás, amit a pedagógusok kapnak, és ennek a támogatásnak a mértéke nagyon nagy változáson ment keresztül. Most már ez nagyságrendileg a költségvetésben 3,5 milliárd forint jelenik meg. Ez mindenképp kell kiegészítésként, akár óvoda, akár pedig az iskolai pedagógusoknak. Otprilike 4,2 milijarde forinti iz ovogodišnjeg državnog proračuna i proračuna za sljedeću godinu može se upotrijebiti za potporu naobrazbe narodnosnih pedagoga. U takvim slučajevima stvari uvijek vidimo globalno, ali što ova stipendija znači za studente, da li će ova stipendija učiniti privlačnom ovu profesiju? Ja sam mislim da je za fijatalokna, persa njebana hivatasa najfontošava, ne znam kérdés, jer hivatás nélkül akármennyit lehet bárhova is bárkinek fizetni, nem fogod elmenni dolgozni, vagy nem teljes szívvel fog elmenni, de hogy ott maradjon, hogy abból tudjon családot alapítani, családot elindítani, ahhoz igenis minden pénz számít, és egy plusz ilyen forrás, plusz ilyen lehetőség, az mindenképp segíteti a fiatalokat, pláne azokat, akik spórolósak, mert ugye ezt nem kell elverni, ezt a pénzt, nem kell elkölteni ezt a pénzt, ez félre is teheti adott esetben, ha megteheti persze, és ettől kezdve az összeg az neki az élet indulásához segítséget adhat. Jedan od velikih problema trenutnog sustava obrazovanja narodnostnih pedagoga jest da je 80-85% obrazovanja na mađarskom jeziku, a samo 20-25% obrazovanja je na narodnostnom jeziku. Cilj je promijeniti taj omjer za nekoliko godina, a država također za to osigurava značajan proračunski izvor. Odbor za narodnosti također je poduzeo korake u tom pogledu. Drugi cilj je da ako smo osigurali okvir i materijalna sredstva da se nešto promijene i na sveučilištima, na katedrama. Pa znamo, autonomija jednog sveučilišta je čisto drugo, ali oni, mislim, koji predavaju na sveučilištu, da trebalo bi da malo drukčije, da je malo drukčiji pristup ovim cijeloj problematiki. Mi smo i uputili i pisma sveučilištima, a mislim da i svi oni mješoviti odbori koji funkcioniraju u sastavu dveju vlade trebaju da inicijativu daju da zaista na mađarskim fakultetima da jezik predavanja neke barem 80% na narodnostnom jeziku,
Pa ja ne znam, ako to ide na stranom jeziku, zašto ne bi moglo ići na narodnosnom? Da bi djeca odabrala ovu profesiju, moraju voljeti i uviditi ljepote narodnosnog obrazovanja, a učitelji im moraju pedagoški poziv učiniti privlačnim tijekom učenja u osnovnoj i srednjoj školi. Pa mi možemo proslijediti samo informacije, ali mislim da to puno stoji na našim nastavnicima, profesorima, da kako oni predavaju u školima, kako privučuju djecu da ne samo učinje nešto, nego da to znanje da se i preda nekom. Ja nisam završio tu struku, a mislim da ona je dobar pedagog koji ima isti jezik što i učenik. Do sada je 370 podržanih narodnosnih studenata primilo stipendiju, a ove godine to se može nadopuniti sa još 500 narodnosnih studenata. Uvjet je da studenti nakon završetka studija moraju raditi kao narodnosni pedagozi najmanje onoliko dugo koliko dugo su dobili stipendiju. Informacije o stipendiji mogu se naći na web stranici www.ldu.hu.